So yuh dance go like this. Salt and beer, salt and beer, whoa. Salt and beer, salt and beer, whoa. Weh part a go so, weh it go? So yuh go, salt and beer, salt and beer, whoa. Salt and beer, salt and beer, whoa. Then, All right. Glory be to the Most High. Burn it down to the ground. Yuh a watch di dance? All right then, go watch di movie yah now. Salt and Beer Part 2. Coming straight at you. Burn it down. Go and watch him a do di dance. Learn it. Yeah, man. So make sure seh unu watch out di movie to di end. Stay tuned. Salt and beer, salt and beer, whoa. Subscribe, like and share. Yuh hear? Unu like to hear, share it too. Subscribe too. Come on, baby. Girl, hurry up and pack now. Yuh know seh mi nuh feel good. Mi nuh business if yuh nuh feel good. Yuh move like seh a funeral deh go. Girl, hurry up and hurry up. Hurry up, man. Yuh come and move like seh yuh a slug. So wait, yuh nah take up dem yah? Yuh nah take up dem yah? Mi nuh want, if yuh not even her own clothes, but shall burn dem. What like a dem breeding woman deh? Come lock mi door too. Excuse you. Dirty friend. Go clean up here. Look how girl doing here. Queer. Look at this. Master Cactus, man. Wah gwaan? Yuh knock mi over, man. How yuh do, man? Yuh know seh girl find out seh mi do weh mi do to her, a run mi out her place. I know that. I know that. Gi mi all beer and salt fi drink, run mi belly fi much days. Yes, yes, yes. Beer shit mi a shit like a wild hog. Yes, that happen, man. You didn't come and pay me back. I told you, when you work and you start make money, you come and pay me. You did not come. But true mi a mek too much money, mi nuh memba seh mi fi pay yuh. Yuh coulda even ring mi up back, man, and mek mi know. No. Once I give you an instruction and you work, you come pay me immediately. See, mi all haffi go get other work and maybe mek other start. Mi don't even know where to start from. Good. It's when you're fully ready to pay attention to me. Yuh shouldn't do that, man. Yuh shouldn't do that. Shouldn't do what? Because be up to now, right now, if mi nuh stand straight, yuh want shit. No, no, listen. Yuh see, if yuh never licky licky and drink the beer, yuh woulda alright. But yuh see a new trend, everybody a try beer and salt. Wah mi fi do? Beer and salt is running belly business when yuh nah use toilet, yuh drink Right now, right now, so mi belly a hot mi too, yuh know. Mi a come go up on mi knees and see if, mi a come go up on mi knees and see if she can pick mi up, yuh know. But yuh still owe mi. If mi start again, mi mek yuh know wah gwaan. 'Cause right now, mi a feel one pain inna mi belly, so mi nuh want. And the next time yuh come back here fi help, and yuh get through, I don't want. Yuh shouldn't do that, Master Cactus, man, because look how much money mi a mek, mi coulda, now mi nuh have nothing. Eh? Your fault, not my fault. Oh. Mi a come go up on mi knees, yeah, man. Why did you do that? Duppy. Dem set duppy fi mi. Stop, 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 baby. Dem set duppy fi mi, and yuh know, fi mi, a run from, and then mi sleep, mi deh, and duppy come inna mi sleep, oh. I don't want to die. No, no, no. Minister, no, cha. Duppy. Want yuh. Mi inna mi bed a sleep, and duppy come in fi mi. Oh, duppy, duppy, girl, duppy nuh real. Stop talk fool. Di duppy come turn up so, and mi see him go so, and mi nuh know what else happen. Mi just scream and run out. Go and show mi, go and show mi. Yuh lucky yuh coulda come catch mi last time. Mi a go inna house. Come go over deh. Go and show mi. And brave up yuhself, girl, and stop gwaan so. Bout duppy. Yuh a big woman, yuh a pickney. Duppy over deh, and mi cyaan go back over deh, and mi phone dem, mi run lef, and Mi seh nothing nuh name duppy. Mi seh, and when mi a run a come, dog almost bite mi up. Dem tell us fi pray when yuh a go a bed. But Alia, mi pray, Alia. Why yuh a come tell mi bout duppy? Mi pray. Hello, mi tell yuh something. Nothing cyaan do yuh once God have him hand pon yuh, yuh hear? Yuh a come wid mi or not? Come on, come on, go on, go on, go on. Mi nuh know what else mi tell yuh seh duppy come inna mi sleep. Bout duppy, duppy mi backside. Yuh cyaan come wid mi. Alia, mi understand what mi a tell yuh, mi nah tell yuh no lie. A inna mi sleep, mi deh. Go on in, come in deh, go and go look. Look under di bed and over di curtain dem. Look over di bed corner. A dis yuh call mi over for? Who's duppy? Weh duppy deh? Alia, right deh so something did turn up. Alia, so mi nuh see him. How mi nuh see him? Yuh see how pull di sheet and a gwaan wid himself, Alia. Open up di curtain. Girl, no, duppy no. A dream mi deh, a dream mi deh. Yuh mek mi come over here wid. Mi nuh deh a dream, Alia. Come, tek up yuh phone dem. Mi nuh have money fi go buy something. No. Sorry. Weh yuh a go for? Scary. It's scary. Alia, duppy gone wid mi money, Alia. No, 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 no money, Alia. Duppy gone wid yuh money. A only money mi have left back inna, Alia. Girl. I don't know what else. Girl, listen, listen, listen. I don't know what else to do. No, duppy, no, listen. No, duppy nuh come over here, yuh hear? A lie somebody do that. There's no way duppy So who coulda do that, Alia? Who coulda do that to mi, Alia? Who coulda do that? Girl, there's no way. What mi ever do to people inna life, Alia? What mi ever do to people inna life? Alia, look nuh, Alia, money nuh deh inna di drawer, Alia, money nuh deh inna di drawer. Look nuh, man, look nuh. Look inna di two drawer dem, no money nuh in deh. Yuh look, yuh have 50, Jesus Christ, 50 Jamaican dollar left back up, coulda di likkle silver dem, Alia. But Britney, duppy cyaan thief money. Alia. How duppy go thief money? Alia, mi nuh even know what else fi do. Mi swear to God, mi nuh know what fi do, Alia. Go on yuh knees and pray. Alright, yuh know what? Alia, mi pray last night, Alia. If yuh nuh comfortable yah so, mi a go fly out back out a country, yuh see mi? So yuh know what mi a go do? Mi a go gi yuh key fi mi place. Mi nah bother mek mi family dem come stay over here. Yuh waan stay up deh? Mi rather stay deh, Alia, because di place a haunted, Alia. Duppy deh, Alia. And yuh come like seh duppy go wid mi money, Alia. How duppy go go wid di money? Mi nuh know, Alia, but di money gone, Alia. Mi lef di money inna deh so last night, Alia. Last night, Alia. Mi get up and go a bathroom last night. Mi check back di drawer, di money did deh inna di drawer right deh so. 50 dollar left back, Alia, likkle silver, Alia, weh dat can do, Alia, dat, not even dat can pay fare fi go nowhere, Alia, weh mi a go do? Wait, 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 weh yuh a call mi name so much for? Mi stress out right now, mi nuh know weh fi do, mi swear to God, mi nuh know weh fi do, Alia. Listen mi, listen mi. Come live over yard. Mi a fly out by tomorrow morning. So pack up yuh things dem from today. Mi a pack it from now. Yeah, but mi a go bout mi business now. Mi nah wait fi yuh fi pack it, yuh know. Alia, nuh lef mi yah inna haunted. No, Alia, duppy nuh deh yah, Britney. Alia, mi nah tan yah, Alia, if yuh nuh stay wid mi, a pack, Alia, Alia, mi nah tan yah, yah so haunted, Alia, mi cyaan do it. Pack. See bag dem deh, tek dem up, tek dem up. Alia. Pack. Mi nuh know what else, mi a move wid di box yah. If a nuh, wi come back fi di rest a something dem. Hold on, dem. Just, mi a move wid dis a box yah. Come on. Mi a call yuh name 1 million time to mi. A yuh seh yuh nuh keep dis a bwoy deh? A yuh mi see pon di video, girl? Yuh know seh mi a stick yuh more yuh far away. Wah mek yuh seh mi pickney care? No, sir. So a yuh mi see pon video now, wash yuh hand and a seh mi pickney care. What kind, girl? No, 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 no. Weh mi knife? Weh mi knife? Knife. fuck her, babes. Cheap, babes. Babes, yuh know seh mi see girl doh weh sell wi daughter crab and nah wash him hand, weh video come out wid. Mi see him a while ago and did a race him. A tek mi tek out mi knife fi stab him and mi see him run off. It come like him know weh mi done do. A lucky him lucky. It come like him go through some bush or something. Right now, all a mi head a hot, mi whole a mi hand, everything. 'Cause true yuh know mi did waan hold him. Suppose him go sell all food, pickney crab now, food pickney belly start run. Mi have gastroenteritis. Yo, when mi come out, man? Hello. Hello, wah gwaan? Mi deh, yuh know, yuh good? Yeah, man, mi good. Oh. Mi deh, yuh gwaan tek care a yuh place still. Yeah, mi waan know how done, how mi furniture dem and mi things dem a gwaan. Dem alright. Yeah, mi really like, yeah? Yuh clean di place? Then di most, as mi seh, mi a tek care a di place. And mi really love di view and everything up here. Everything just nice bout di place. Trust mi. Oh, dat mi waan know still. So yuh alright? Yeah, mi alright. Much mi a live up here. Girl, when mi come, mi see if mi can have a room deh set fi yuh. Mi mommy a whole heap a room, yuh know, nine bedroom, yuh know. A dat deh gwaan. Yeah, so as soon as mi come, mi fix yuh up well good, man. Alright then. So, weh yuh deh pon yah now? Weh yuh a do? Yeah, mi nuh pon, mi nah do nothing. Oh, oh. Mi just deh a go, mi a go look fi go pon one likkle job. So mi call yuh back tomorrow. Alright then, likkle more. Alright. Tek care a yuhself. Alright then, same to you. Yeah. Yeah. Nice place. I really love it. Wake up. Wake up. Who yuh? Wah all a dis fah? Don't move from deh so. Remember these? Salt and beer. I'm gonna drink it. A who yuh? Nuh have to worry bout dat. Mi nah mek yuh see amount weh mi have put in deh. Cause mi have whole heap in deh. so. Tek it. Tek. No, yeah. Yuh waan live? Drink it. Don't spit out now. Drink salt and beer. Yuh feel it in there? Nothing a evaporate in there. I use the bathroom. Mi can't help yuh with that. Mi can't help yuh with that. I use the bathroom. I cannot help you with that. I'm sorry. Drink more. I use the bathroom. Drink more. Drink more. Really? Waan use the bathroom, no man. Let mi go, no man. Waan use mi shit dat place, no man. Yuh a go shit up. Shit up. What yuh think of this one? Shit up. Yuh never seh yuh can't be any shit up. Let me out of this. Shit up. Let me out. Shit up in here. Shitty pot. Drink now. Drink. No want no more. Mi want yuh shit. Drink salt and beer. Mi nuh want it. Mi nuh want it. Yuh ready fi shit? Mi belly. Woo! Woi, mi belly, mi belly, mi belly. Woi, mi belly. Woo! Woi. Woi. Belly hot. Shit! Woo. Woo. Release it. Stop mi now, mi. Yuh shit stink though, gyal, no? Remember, what goes around comes around. So who yuh be? Who yuh be? Come let mi out of this, no man. Let mi out of this! Wah gwaan, Sophie? Wah gwaan, Dainty? Oh, yeah. Yuh good? Yeah, man, mi good. Mi deh yah from morning. A sign mi a sign off anytime a now, yuh know. So weh yuh a deal with? No, mi deh yah so mi a come check yuh door. Wah gwaan? A more yuh make up a mi friend dem. Oh, one a di day dem. So wah yuh a do? Yuh a buy some soup? Or yuh a beg some soup? Mi a beg some soup. Mi nuh have no money fi buy none. Yuh a give mi something? Yuh know seh anything yuh want, mi haffi give yuh, 'cause every day yuh come, every day yuh come check mi fi soup. Mi know when a mi soup seh yuh love it so. Yuh get soup, lunch, breakfast, and dinner. Mi love di soup dem. Yuh know seh soup a call dem sweet. Yuh want dumpling night? Yes, whole heap. Hot, yuh know, man, it burn yuh. Thanks. Mi nuh have no cover fi it, 'cause it could like cover if a man deh yah. Alright. Mi a come check yuh later still. Make sure. Every time mi check yuh though, mi nuh know why yuh always sick though. But this time nuh sick though. Alright, I will check yuh later. I will check yuh later. Yeah. Alright. Yeah, yeah, yeah. Brittany, girl, I'm home. Yeah. And yuh just get, oh, Jesus Christ. Oh, yuh look so out yah after mi done talk to yuh pon di phone. And somebody come up yah come, mi nuh know weh never knock. If somebody knock mi out and tie mi up and gi mi, what, ting a salt and beer fi drink. And mi feel mi belly start hot, mi a seh, a so come fi do up di place. Bring yuh do. Man, mi couldn't help it. So, and dis one even deh a video mi. I'm really sorry, sorry. So yuh never see seh dis nuh lock good? A nuh need fi do a pull yuhself. Why, why? I come, mi come back early, yuh know. No, mi tell her seh mi never come, but why? Better mi never come fi true. Really come clean up yuhself. Come now. Oi, oi. I don't want mi shit up batty, Aliyah. Come clean up yuhself, girl. Oi, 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 mi belly, mi belly, mi belly. Hi. Come mi batty, Aliyah. Go clean up yuhself, Brittany. Go inna di bathroom. Go on, go on, go on, go on. Oh, wah gwaan, cuz? Well, mi see yuh a gwaan bare tings though. Bare tings, Zaka. Mi see yuh turn reader woman. Mi nuh really reader woman, yuh know. Mi just a do likkle work and mi want some money. Mi just tell dem wah fi do. Mi nuh really read. Mi just, true mi want di money and dem nuh have nothing fi do wid dem money, so mi just. A like scamming? Yeah. Mi nuh tek di money same time from dem, yuh know. Mek dem do wah dem fi do first. But mi just waan check yuh fi see if yuh really get di gift. Because fi mi woman gone a country. Pregnant, mi nuh know if a my pickney or not still, but still him gone up. And mi deh a gwaan hold it off still. So a some work mi a try figure out wah mi fi do. Mi think seh, yuh hear di story di girl dem weh deh a do shit up a soup stand deh? Mi hear it. Yeah, man. Mi pass down and see place empty, so mi go check di girl weh used to run it. 'Cause mi know her good, mi used to buy soup from her. And a one shit up himself. Di next one did a big crab, mi nuh eat crab anyway, yuh know. Di next one, mi buy soup gi mi baby mother all di while. From da one deh. So mi go check she and see if mi can get di place. Yuh know seh a mi tell di girl wah fi do? Huh? Which one? Di black one, a mi tell her wah fi do to di brown one. Oh, mi nuh know wah she do. Or wah she do, mi just know seh di story go viral and dis and dat. So, anyway, mi nuh really know much bout it. So yuh know di black one good then? A good somebody? Yeah, she come to mi all di while. Oh, oh. So, mi go check her still and see if mi can get di place fi rent from her. Mi can go and do dat in di meantime. While fi mi baby mother deh up, so a go and do wah she a do. We just down yah a go and do some cooking and stuff. But yuh nuh afraid a dem place yah though? No, sir. Inna Rockstone, a be a snake and dem place, come dem place some time, yuh know. No, sir. Oh, oh, oh. So a go and do likkle work fi collect dem money, yeah. But if yuh see one snake, nuh go like, "Kashalabali," yuh know, yuh run, yuh know. No, sir. 'Cause if him sting yuh backside, yuh alone up inna di bush yah. A one a yuh cousin down seh him supposed seh deh ends out and yuh make money. Yuh know what I mean? So mi seh, "Oh, yuh make money." Man, yuh haffi just put in di work fi mek some money, yeah, man. Oh. All when yuh nuh read, yuh haffi just do it. Alright. Well, if yuh a do seh tings and it a work, if yuh a seh tings, wrong tings, and it a work out fi good purposes, yuh do it, if yuh nah rob nobody still. Exactly. Yuh are like a advisor. Dem nuh see it dat way, dem think a science dem a come, but look like yuh advise dem then. That's what yuh seh? Yeah, so, well, advice is always good. Mi give nuff advice too, yuh know. Sometimes mi get advice, mi shoulda get pay fi it, but mi nuh get no pay fi it. But anyway, mi a pass through still. Alright, look more. Mi go check yuh mother and then go back pon mi block. Yuh know what I mean? So, fi mi, yuh know, yuh see mi cousin? Which one? Di next one is come a mi yard. Him tell yuh seh mek him shit up himself. Di bwoy, every time bwoy come mi yard, di bwoy a drink up mi beer. If him see two, when mi nuh see him, yuh know. If him see two, tell mi if mi wrong now. If him see two beer inna di fridge, him drink di two a dem. So him a drink di two a dem? Mi nuh gi him beer. Yuh understand? Mi nuh offer him beer. Him see beer, him lef beer. A nuh fi him dem, weh him a drink dem fa? So wah mi do now, mi just time him. Put some salt inna one and cork it back lef it in deh. And hide inna room. So when him start, when him Yuh know seh a same ting mi gi black one fi do di brown one? What? Beer and salt. Well, but nothing inna beer and salt, really. But what yuh do if yuh have gas inna yuh system, it go mek yuh flush out, it go mek yuh shit up yuhself and dem way deh. But a nuh nothing bad. Really and truly, it get rid a gas out a yuh system. But yuh see, guilty conscience is a dangerous thing. So a one wi get a likkle pinch a ants bite dem, yuh know, true dem do evil, dem start fret. So one day if a somebody a do something to mi and a ants bite him, she nuh see di ants, di ants drop off. Him think seh a sinner bite him. So yuh conscience, mek yuh conscience clear, man. Alright. Anyway, a good thing yuh a do. If a good thing yuh a do, yuh do it. So yuh nuh have money, gi mi a one, yuh know. Yuh must a get money. Check mi back likkle more. Ah, that's that. Every angry yuh turn. Go on, mek mi build up a house fi miself, man. Yuh see it? Alright. Let mi try do that. Blessed! Brittany! Oi! Wah gwaan, soup lady? A girl pull, man, just push it and come in. Yeah, man, I mean, yuh shout up on di phone a while ago, man. Oh, I agree. Yeah, wah mi a seh though, mi pass out a di soup place. So mi a one a di regular customer. Yeah, I remember yuh. Yeah, man. Di face. Yeah. So, mi a try step up inna life, man. Right? Mi sight di thing a growing, 'cause di rumour a growing seh bout di food handlers permit and how people a deal. Mi have mi food handlers permit a long time. Mi inna di fields and dat. Mi used to work fi some people. Oh. Right? So now, mi baby mother shub out, gone live wid him people dem. So mi deh a yard and now mi mek some money. Dat mi seh di pickney jump out her belly, at least mi can contribute some something, 'cause she move and gone. Mi nuh follow up people. If yuh waan run off, yuh run off. But mi waan know seh when di pickney born, mi have some money fi tek care a di pickney. So, guys, a question. Yeah. Yuh come fi tell mi a life story or yuh get to di point? No, mi haffi tell yuh wah a gwaan inna di length and den wi get to di point. So yuh a gwaan now. Since yuh nah use di soup place out deh, mi woulda want it fi rent from yuh or gi mi it fi free. Yuh know what I mean? No, rent. No, no go fi free nowadays. Rent. Rent. Rent it is. Rent. Okay, if yuh gi mi it fi free now, so di pickney born, mi can mek yuh be godmother. Hear yah. So wait, mi a godmother. How mi a get money fi mind dat deh pickney deh? I don't know, yuh a woman, woman always lucky. Mi a woman, woman always lucky, nuh worry yuhself bout dat. A rent it is. Alright, man, mi mek yuh get yuh money, man. Just tell mi how much and wah fi do. And next thing, mi cannot give it fi free because by di end a di day, a mi alone in dis, so mi nuh have nobody fi help mi pay rent. So, yeah. Di next thing again. Mi understand still, man. Mi just deh a run mi mouth tell mi seh free. 'Cause nothing inna di world nuh fi free, fi real. Oh, yuh better. Only salvation is for real. And di air wi breathe, and di water weh come from di sky, and di dirt wi walk pon. No, dem all a sell land to, so not even dat nuh free. Anyway, mi nuh come fi talk out yuh ears, yuh know. Mi just come fi know seh, alright den, mi No, a rent di place. Yeah. So what mi a go do? Mi a carry a piece a money come gi yuh, and den mi start with di place too. But weh yuh do di pot and something? Mi woulda want dem fi buy it. Mi woulda buy dem fi cash. Oh, yeah, no, man. Mi woulda rather rent it. Yuh rent di pot and everything too? Mi rent di pot. Alright. So yuh know seh every month mi have money. But mi just waan see yuh face to face, so mi coulda talk, and den mi call yuh back pon di phone and now and tell yuh mi come drop a money. Tell mi, mek up a price, so mi call yuh. Mi, wi can deal with it. Yuh can pay 50,000? No, think bout di price first before yuh tell mi bout price. Yuh just too rushy now. Mi nuh want so much money. Alright then, go on. Think bout one poor man. I might think bout it at a higher price. Think bout a poor man. Think bout a poor man. Alright. Trying. 40 good? No, no rush it, man. Dis one just calm down. 30? Get near it to go deh, but wait, man. 20? Yeah, dat can go on. Yuh know what, 25, 25 good, 25. No, go on, go on. Mi call yuh. Yeah, go call yuh. Yeah, man, go call yuh. Go call yuh. Alright? Thank you still. 25. Yeah, no, anybody else link yuh, tell dem seh yuh have somebody want yuh already. Alright then, 25 it is. Alright, so mi go mek yuh get yuh money. And den wi just get di pot and everything and start running, because dem have a bad image fi di woman dem and now. So mi think seh while mi a run it, dem wi overlook it. Alright? Overlook? If yuh overlook alone, lock di grill on di way out, please. Alright, I don't want no man come in deh come grind mi off. Sorry, go on. Mother. Morning. Morning. What happen? Yuh know seh mi come to yuh tell yuh seh mi have man problem. Man problem. And mi nuh know what fi do. Mi have a man, but him lazy and him nah work or nothing. Alright. Mi a go gi yuh something. Every time yuh a go see him, rub it pon yuh clothes. Every time mi see him fi rub pon mi clothes? Yes. So wah dat a go do? Oh, yes, yeah. Alright. Yuh go see. This. Time yuh see him, yuh rub it. Rub pon mi? Yeah. Yes. So wah it a go do to mi? It nah go do mi nothing? No, it nah do yuh nothing. Oh. Yuh just a go have him more. Every time mi see him, mi fi just rub yuh pon mi. Yes. Alright. And yuh know dem sexy walking deh. Yeah. Mi cyaan do dem sexy walking deh, yuh know, 'cause mi a old woman now. Alright. So, do dem di sexy walking deh and dem short backy rider. Yeah. Do dat. Alright then. And mi a charge 100,000. Alright. After di work done, yuh carry di money come. Alright. Alright. Can go now. Alright, later. Alright. Whoa, whoa, whoa. Yeah, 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 yeah. Wah gwaan, Soupy? Wah gwaan? Wah yuh deal wid? No, so mi come look fi yuh deh. Come beg yuh money, 'cause mi waan go buy something. I check fi yuh last night and I nuh see yuh. Now yuh door a call and a knock and mi cyaan hear yuh. No sound. Mi did a sleep, man. No, but after mi come back, mi rally back and come turn on mi and a, and a laugh, yuh friend a laugh. And talk about something. Yeah, mi nuh know if I, mi hear somebody a laugh. No, sir, no, mi nuh a laugh. Mi nuh a laugh. Oh, yuh did a, somebody else, no be a laugh inna yuh sleep then, man. Yuh hear something like yuh a laugh. A something laugh and sleep. But anyway, wah yuh seh yuh want now? Di money mi want, 'cause mi waan go buy something. Yuh nuh want no soup? No, no soup today. Mi tired a soup. Alright, so yuh know seh one thing we, seh one, there yuh go. One something deh kill whatever. Appetite, alright, so. Wah yuh want now? Money mi want. Alright. No, no, mek no money from morning still, but mi carry a likkle change pon mi. And mi know seh yuh go check mi. Alright. Alright, but wah yuh want forward back? Thanks. Alright. Alright, later, yuh hear? Deh, dem have something fi yuh. Check up a next shop deh, we done get something up deh. Alright. But check mi back before yuh go home, yuh know. Want likkle hug from yuh or something, yuh hear? Alright, later. Go on and come. Nuh tan long up deh, nuh chat to nobody, yuh know. Every man want yuh. On the hustling. Yeah. Sell out di soup. Oh, yuh forward? Yes, mi come back. Yuh like yuh get jerkers? Yes. No, rest nuh too mix wid di jerkers. Dat wah jerk wah? Jerk chicken or something? And bread and something. Oh, dat mek yuh neat likkle body. So wah dat green something deh for? Yuh know dat green something? A plum, mi just love plum. But dat cut nature, yuh know. It give nature, so mi hear. It give nature. With salt. So dat mean seh. Of course, I'm telling you. No, dat yuh tell mi every time. No, 'cause yuh tell mi seh yuh come and mi nuh see yuh. 'Cause yuh go yuh bed too early. Mi a lock. Early bird. I go lock di shop early today before yuh close yuh eye and come check yuh. Yuh sure yuh come check mi? Mi a come check yuh. Mi seh mi a lock down early today. Mi a try mek a money then come. Mi a look up deh before yuh go home. Yeah. Feel nice too. Alright. Hope yuh nuh have no man down a yard deh, yuh know. Mi nuh have no man, yuh know. 'Cause di likkle youth weh yuh seh a mi cousin name Davy, mi nuh like him a look pon yuh. So then go on, man. Alright. Everybody attractive, man, nuh go crazy. No, but yuh cousin, yuh seh. When man look pon yuh so. Cousin and cousin mek soup. Yeah, but not mi and dat one though. Oh, oh. Mi nuh waan build no family. Alright, mi come check yuh later. Alright. Go eat a likkle chicken and meat, have a likkle body. Alright. We work out di June plum out a yuh later. Alright, no problem. Alright. Come through, easy. From a little cottage in the ghetto, I go working life with you. Mommy, sell us some soup now. What kind of soup yuh have? We have good soup, yeah. White squall deh pon yuh mouth, dat mean seh yuh hungry. A good soup dis a full yuh belly. Wah yuh seh? Go on, cup a soup. Ah, God. Lef di cup dem down so to di back side. Nuh move yet. Lef inna di car. Yuh know, kind a sell, seh yuh a sell and yuh a lef yuh boots dem. Sorry to keep you waiting. Sorry to keep you waiting. Anticipating. Tell yuh seh a bad thing, yeah. Alright. Now mek sure di soup taste good enough, 'cause when Brittany used to tell us so. Yuh know her? Then mi give Brittany place, and mi give Brittany pot and everything, and mi mek Brittany start up di business. Yeah, because of di system, di business almost locked down. Rasta haffi come, Rasta inna di night, it cyaan nice. Mi a fix it back. Yuh want dumpling tonight? No, mi nuh eat dumpling pon people. What yuh want tonight? Just soup. Soup? Yuh want likkle carrot? Come now. But time fi come, yuh nuh deh. It hot, yuh know. Mi nuh have no cover fi it. Okay, go yuh yard, go drink wid spoon. Mi nuh have no spoon. Spoon run out. Put it on yuh head. Alright. Oh! Want some more customer inna deh. Evening. Morning. Morning, what happen? Yuh mean bout evening? It's a morning now. Mi never tell yuh dat. Yuh know seh work though. Eh? Work. Alright. Alright. Mi know seh my work a go work, yuh know. So dat mi do fi living, yuh know. So yuh carry mi money come gi mi? Yes, mi come fi come give yuh. So gi mi it now. Alright. So yuh can wait. See it here. Yuh 100,000 weh yuh seh. Alright. Any more problem yuh have, just come at mi. Alright. Yes. Thanks. Alright. Alright, look more. Money fi days. Yeah, Brittany. Everything good, my girl. Business nuh so bad still, yuh know. Mi coulda mek more money, but unfortunately, mi tek on Uncle Cathy pon di work. Well, I don't know, she just nyam mi down. Mi a come deh. A who dat? Achin. Alright. Yeah, man, yuh can get di money, man. So mi mek yuh get it. Mi put it inna yuh account if mi nuh see yuh. 'Cause yuh know seh dat's how everything a work. I'm go down a bank, mi just put it in. Alright, mi talk to yuh later, baby. Come. So why yuh tek so long fi tell mi fi come? Oh man, a somebody did a talk to, put in down so, yuh know. So what? But then, yuh know, yuh good. I try carry something come, come check last night, yuh done check last night. Come on, tell us something, come check yuh. Like, it's the cologne though, smell nice. Thanks. So. So a wah yuh have come gi mi now? Bwoy, mi belly a hurt mi bad. What dat mean? Mi come period, yuh couldn't come last night. As if yuh gi mi today period come? Yeah. Like, do yuh want tell yuh? Yuh coulda come from phone and tell mi. So weh yuh come? So mi a plan fi it, yuh know, 'cause mi know seh then yuh can come. So yuh nuh soon done and yuh done, yuh can get it. But mi see nobody want di money then, yuh can. Of course mi still want di money. Yuh nuh wanna gi mi money. I see yuh face, yuh adrenal, yuh know. What yuh mean mi adrenal? When mi tell yuh seh mi belly a hurt mi. Belly a hurt mi, man. Yuh know, tea can give mi some. Yuh see, mi put off work pon it, 'cause mi seh today a one good day. Yuh know? But anyway, mi give yuh money. How much money yuh seh yuh want out of it? 100,000. Not so much. So much I have? This alone mi have fi give sitting deh. Fi give di people who owe some money. But maybe mi can mek it back today, see, so mi give yuh this yah. But mek sure seh it worth mi while anytime mi get it something, yuh know. Of course. A long time mi a sweat and mi nah bingo. Yuh go on like seh mi nah save good good fi yuh. Alright, if yuh seh so. Alright, sit down. Thanks. Mi go bathe and come go pon mi work. Alright, mi call yuh. And this alone mi get from yuh. Look at Ogo. At least I get something. If yuh get more than Ogo, bro. Man, go mad, man. Brittany! Hear what? Gunman just run in pon mi girl. None a who know seh mi have money a mi yard. Dat's why mi nuh know, yuh know. Yuh see dis hustling ting, mi nuh like it. Mi deh a mi yard good, good, good. As mi count out di money, a seh mi have it fi yuh. A gunman kick off di door, right? Mi a go dung a station go report it. Mi nuh know, mi nuh know if somebody have on a mask. Why mi a go dung a station? I need a vacation. I need a vacation. Yuh know seh yesterday when mi buy soup fry and go and yuh know di soup drop out a mi and mi didn't even get fi taste it. Mi nuh sure bout dat though. Dat a yesterday, man. So weh Kinay come back and tell mi, dat give back a soup, man. So a today yuh want back di soup? But nuh mek yuh soup drop though, yuh know. Yuh know dat. A yuh responsible fi yuh own soup. Yuh know seh it hot. Boy, oh boy. So, di soup, it salty, it too salt? Never get fi taste it. Oh, yuh never get fi taste it. Somebody tell mi seh dem see yuh drink di soup, yuh know. A lie dem a tell pon yuh? A lie. Mi nuh tell yuh seh soup drop. Yeah, mi go do though. So, yuh have money fi buy one new soup? No, mi nuh have no money. Wah mi go do fi yuh? A go give yuh a soup today. When yuh start back a school Monday, yuh pay fi it. When yuh drop yuh soup, responsible fi it. Yuh see mi buy one car and mi crash it, dealer nuh give mi back di car. Dem seh yuh responsible. Yuh drive off a parking lot, so fi yuh tek di soup out a mi hand and yuh go so wid it, yuh deh pon yuh own. Yuh coulda, because di table big, yuh coulda put it dung if it a burn yuh. Yuh put it dung pon di ground if it a burn yuh. So a dumpling night. A build mi customer base, mi nuh want yuh feel too bad. Alright, so yuh know seh we go on a road. But remember seh Monday week, yuh tek yuh time pay mi back fi mi soup, yeah? Alright. Alright. Can't give yuh whole life profit. Yuh have a conscience. Yuh nuh know hotel life after di country a full a liar. Jah! Yuh see I and I handiwork, bless I hand. Hey. Wah gwaan? What's up? A first mi a, first mi a see yuh. A dung yuh come from? Mm-hmm. But around the, yuh nuh, yuh coming far from mi though. Oh, yeah, yeah, yes, I'm coming far. Yuh like mi? Yuh don't even know mi. First mi did have a woman and she's a karate, she's a black belt. Yuh know then, see her? Yuh know that war today. But mi, no, mi woman nuh deh, she deh before yuh can come back. Oh. So wah gwaan differently? No, mi deh yah. Yuh nuh look like yuh come from yah though. Where yuh come from? Come from down south. There's something about yuh, yuh know. It's a magnet, yuh know, like, yuh just, yuh nuh haffi talk much, mi just feel a energy from yuh, yuh know. What kind of energy yuh feel? Mi feel a energy like yuh like mi, and mi feel like mi in love wid yuh, and mi nuh know yuh, mi nuh know weh mi a get dat feeling from. Cause mi tell yuh seh mi like yuh a while ago, that's why yuh feel so. Yeah, so maybe that's the truth, yuh know. Cause a long time somebody nuh like mi. But anyway, what your name? My name Trin. What your name? Fire, Firewood. Alright, nice to meet you, Fire. Yeah. Yuh done feel nice though. Fire. Huh? Seh Trin a go out di fire. Out di fire? Yes. Fire can't out. Mm-hmm. Yuh know, old fire tick easy fi ketch. A same so new fire tick easy fi ketch. A logwood. Yuh know, so yuh know seh it burn straight through. Yuh see about that. So yuh good though? Yeah, man, mi alright. Yeah. I'd take a digit, yuh know, cause yuh seem like a one good girl. Put the number on your phone, yeah. Yeah. It lock off, alright, so mi haffi tell yuh my number. Press in my number on your phone there. 825, yuh have it? 1926. Alright. That's 825-1926, right? Alright, so mi go call yuh, mi go press the answer. Yeah, mi answer, man. Alright. Later. Yuh have a man? No, mi single. Yuh single? Come tell yuh something. Come tell yuh something, man. Yuh know, no, that's the first thing yuh ever tell mi fi yuh top up yuh seh, yuh seh, "Yo, Fire, mi single." Mi never ask. Mi nah go just tell yuh so. Cause mi nuh single, yuh know, but mi can mingle. Mi baby mother deh far out. Yuh know, she nuh have baby. Yeah, she couple months pregnant, she gone up so gone do something. So yuh single? Yeah. What feel your body feel? Nobody nuh fi single, man. Somebody nuh fi single, yuh know. I'm single. So a long time single now? Mm-hmm. Oh, Jah. Must be lucky day today, Jah. Hold up mi hand so and yuh send a girl come. Give thanks. Yeah, man, so, we a do later. I know something not really not later, but I just check a friend dem. You know it. later. I go call yuh later and find out weh yuh rest on di place weh yuh put yuh head down, yuh know? I come check yuh later. After mi try mek some money inna di area. Right? Mi have soup. Anytime yuh want soup at daytime, yuh come check mi. Alright. Yeah, anytime yuh want, just come check I. Nuh worry bout it. For now, mi and yuh deh. Alright. Yeah, I want buy, I want buy. Come in, bikey. Like a whole day. Alright. Yeah. Mi a go link up later. Alright. A soup yuh want, fire? Pass mi da pass and I gi yuh a link, man. Yuh know seh yuh tek over di spot now. Yeah, man, because fi di system weh gwaan yah, nobody else couldn't cross it. Yuh haffi tek a Rasta fi come rejuvenate and purge out di place, yeah, wash out di place. Mi Browning, mi come check yuh, but mi know seh yuh tek over di spot. Yuh know, yuh a gwaan di Browning. Wah gwaan wid dat? Browning and di black train and di Browning. Some likkle ting gwaan up and some likkle shit and some likkle bucket and some likkle ting gwaan and some likkle ting gwaan. Di business mash up. And mi haffi dash out everything and mi a rejuvenate it, yuh know. Yuh know, different style and different setting. That's why mi nah get to her, 'cause mi a try call her and nah get her, yuh know. Yeah, man, no. And mi have a toilet over deh, a greenfield toilet. Yuh know what I mean? And Jah mek di rain fall and wash I hand. Wi a talk bout Rasta run it, Rasta inna di kitchen, man. So, so dat part shoot, yuh know. Yeah, man, but yuh good though. Yeah, man, mi good, man. Yeah, man. Go and run di road, man. Alright. Anytime yuh want di ital soup, yuh know what fi do. Check. Alright. Yeah, man. Tell some people bout it. Alright. Dem pass through, come spend a money. Rasta run di world. Bun it down. Fire! Yuh see di yah now, baby. Yuh see wah yuh waan talk to mi bout? 'Cause inna bushes mi did a go a while ago to do some dialing, yuh know, 'cause, yuh know, mi haffi a kinda hide out, yuh know, because mi walk off a mi case. Yuh understand? See how long mi haffi a park up di car, mi cyaan drive it. Yuh see mi, because people inna di place know di car, and mi nuh waan dem a go call police and police link di bigger heads and tell dem seh mi did deh so and dem come lock mi up. So right now, see it deh, one a mi bredrin bike mi a borrow and a go and move round wid still, yuh see mi? So yuh seh yuh waan talk to mi bout dat? Well, mi waan talk to yuh about di money problem, because di whole a di money wi spend out. So hold on. Weh, yuh didn't tell mi seh yuh sell a car di other day? Yeah, mi bredda sell di car di other day, but di whole a di money gone. Which part di money gone? Mi nuh know weh money gone. Weh yuh do wid di money? Yuh nuh go nowhere. From yuh sell di car, wah happen? Yuh a do things behind mi back then? Mi nah do nothing behind yuh back. So how di money just gone so? Mi nuh know, babes. Di money just gone. Mi tell yuh seh mi waan talk to yuh about it. Mi nuh know wah wi a go do. Mi ask yuh a question. Well, mi ask yuh a question. How much yuh sell di car for? A 400,000. Alright, so mi ask yuh another question. When I get yuh 400,000 and yuh gi mi 100 outta it, and yuh tell mi seh yuh did a gi yuh bredda a likkle cheese. So mi nuh know how much yuh gi yuh bredda still. A fi yuh and fi him business dat. Weh yuh do wid di rest a money? Weh yuh mean mi do di rest a di money? Nuh buy yuh food stuff and dem something deh, and fi yuh eat and dem thing deh, babes? No, mi ask yuh a question. Yuh a try mek mi look big, like yuh a try fi tell mi seh a 200,000 worth a goods yuh buy, and mi alone mash up di whole a dem deh. Yuh nuh buy small something. Stop mek mi look so extra. Weh yuh do wid di money? No, yuh know, yuh waan wi lef, right? 'Cause if yuh nuh have no money, mi cyaan tan yah, yuh know. Weh yuh mean by mi a go do something fi get back money? Do something how? Listen wah mi a seh. Yuh realize mi did deh pon mi high, high form. A so comes mi get fi buy market. And mi a floss every day. Yuh hairstyle a change every day. Yuh understand? Yuh get clothes every day. Mi a fly yuh go DR. A mek yuh go spend a holiday. A dem deh something deh mek mi get money, dialing, and now see Mocha a look fi mi harder now. Other day mi haffi run up inna di bush. All Mobay mi haffi a lef from a gone all a town. Now mi come back now. So mi nah go try do something fi And yuh realize seh mi nah no money yah now because mi thing deh way down low. Mi a try build up back yah now. And yuh tell mi seh yuh nah no money. Yo, if yuh see if yuh nah go have no money, mi cyaan go tan wid yuh, yuh know. Yuh understand? Weh yuh mean by yuh cyaan go stay wid mi? Unless if yuh a go do something, if yuh a go out deh and try fi mek a money, mi nuh know weh yuh a go do. But if yuh a go do something out deh fi mek money, mi will stay wid yuh. Yuh understand wah mi a seh? Because when mi a spend mi money, mi just spend it pon yuh and a business. Yuh understand? So when yuh fi spend yuh money, just spend it pon mi and a business. A so it go, wi help one another when wi inna a low state. When mi inna a high state, mi spend money pon yuh. Mi nah talk bout it, yuh know. Yuh understand wah mi a seh? But if dat cyaan go work, wi haffi just lef. So weh yuh seh yuh a go do? Yuh a go try get something, right? Mi a go try get something because mi nuh waan yuh go nowhere lef mi. Alright then. 'Cause mi cyaan go do dis pon mi own. Mi work wid yuh yah so still. So yuh eat already? Yeah, mi eat already. So weh yuh do now? Mi just a go lay down. 'Cause mi nuh have nothing a really do right now. But tomorrow mi go up on di road first thing and do weh mi fi do. Alright, so just do weh yuh have fi do. Mi a go up on di work. Yuh understand? So if anything, yuh just call mi. Mi a go go up inna bushes. And mek sure seh yuh nah tell nobody which part mi deh, yuh know. Mi nah tell nobody weh yuh deh. Yuh understand? Fi tell people. 'Cause remember seh police a look fi mi hard and all. So mi nuh know dat. Yuh understand? So just keep it on di low. Nuh tell nobody which part inna bush mi deh. Alright. And anybody know, a fi yuh tell dem. Alright. So later. Alright. Later. Alright, cook some food fi mi, hear? Alright. Yeah. Tomorrow, mi tell him seh mi a go up on di road, yuh know. But right now, mi feel like mi waan go up on di road right now fi go check mother. Mi a go do dat, yuh know. Mi a go do dat. Rasta, watch ya. A yuh tek over yah so? Yeah man, a mi a do it, man. So wait deh, look pon mi face good. Yuh nuh remember mi? No, it nuh ring a bell. Weh yuh mean? Oh, yuh should just, oh, a yuh. Up fi mi stall, dis yah best curry crab pon di block. But nuh fi yuh something deh nasty. Nuh worry bout dat, man. A wash mi, a wash out di place and a bun a fire pon it. A red flag, yuh know. Look here. A red flag. Is likkle beer and salt mi did drink today. A red flag fi dat weh yuh do. Mi nuh know. It's like mi drink beer and salt. Mi did a feel one likkle pain right yah so. Weh yuh shoulda do? Mi couldn't do nothing because. No, yuh coulda get di Pepsi and di salt. 'Cause Pepsi and salt stop run inna belly. Yuh know dat? Mi seh yuh fi try fi di Pepsi and di salt. One cutty and one senny. So yuh, when yuh see it a come, yuh just get di Pepsi and di salt and drink it, alright. But yuh shouldn't do it yah so. Mi never know seh dat did a happen. When yuh go buy coconut tree. Mi never know. Miss, a yuh seh di lady weh mi buy curry crab from? What? Oh, so a yuh, di video deh go round. No, darling, no. People see lady weh sell di curry crab. No, look here, look here, look here. See, no, girl, look, see woman a come deh. Who, me? Which part? Weh deh? Which part yuh saying deh? Oh boy. Nuh tell no, mi not excitement, yuh hear? Come give yuh one scoop. Don't tell nobody seh yuh see dat woman out deh again. Because weh she do, it uncalled for. Yuh see money yuh owe mi, nuh bother owe mi. Just keep yuh mouth shut. 'Cause mi nuh want nobody know seh she pass yah so. Bad fi my business and mi just get di place. Once mi get di soup, mi nuh see her. Yeah man, just lock yuh mouth. But once yuh get di soup, yuh want dumpling night? Mm-hmm. Yuh want me? Give yuh everything. Careful, man, di bun yuh up, yuh know. Alright. Nuh tell nobody yuh nuh see nothing. Mi nuh see her, mi get di soup, mi nuh see her. Ah, go on and roll. That work yah. Ah, man. Yeah, man, mi deh fix up myself, yuh know it go. Okay, yuh can give mi one cup of soup. Yeah, man. Actually, mi deh chop up some fire stick put on di fire deh, so when time mi sweat up, mi just change mi shirt, yuh know, Oh. and wash mi hand. Things a gwaan good fi yuh, man. Yeah, man, it a work, yuh know. But mi have a likkle problem. Di soup smell good, man. Yeah, man, mi have a problem, though. No problem. Hmm? What yuh seh, yuh want some soup? Mm-hmm. Yeah, but carry go yuh yard though, yuh know. Mi nuh carry no spoon pon mi, yeah. Yuh can put yuh head down, but So yuh a sell soup and yuh nuh got no spoon? No. No, no, no. When mi start from morning, mi have two pack a something deh. Yuh can drink when yuh go home, man. Weh mi a seh now? Have a likkle problem, man. Have a likkle gyal a nyam mi out. Yuh know? She just a nyam mi out, she a nyam mi go come. And every time mi go check her, either her sister come, or she lock up inna her house, she just a hide mi. Yuh know what I mean? And bare things mi a tell her. Mi go down her yard, mi hear like man voice inna her house, and she a tell mi seh no, she single, and a she alone. And a mi all a pay rent fi her, to give her money fi her rent and something. Mi nuh know. Yuh haffi go find out, yuh know, 'cause. But mi not want find out, mi just know, mi nuh know how mi like dis girl and mi nuh know her. She just come in pon mi, so mi just like her, mi nuh know why. Well, I don't know. Yuh a man and she a woman, yuh haffi go find out what can go on. But she a nyam mi out, cousin. What advice? What mi shoulda do? Just. Hmm? What mi fi do? Mi must be a advisor, yuh know. Yuh a real advisor. Yuh have di beer and di salt deh side deh, yuh fi use. A stress, mi stress out and drink di beer. Weh yuh seh fi do wid it? Use di beer, throw in di salt inna di beer and gi her fi drink. Yuh think dat go work? She will give in to mi. Of course. Weh yuh mean if dat don't work? Right then. Alright, thank yuh fi di soup. I go tek yuh advice, mi nah bother drink it. Just listen to mi nuh, cuz. Alright. Mi nah let yuh down, man. Alright, likkle more. Alright. Mi link yuh fi nothing. Yeah. Yo, weh yuh seh yuh a go do now? Hurry up and do weh yuh a do, yuh know, 'cause mi seh mi nuh see food deh inna public, yuh know, mi lef fi buy food myself, so hurry up and do weh yuh a do. Alright. Just gwaan and come, man, and collect piece a money, man. Yuh think a hug up mi want, a money mi want, yuh know. Alright, babe. Rasta. Oh, gwaan, gwaan. Mi bleach pon yuh whole night last night. Wah gwaan last night? Why? Long story. 'Cause mi have one long something fi gi yuh last night and yuh just deal wid mi wicked, mi gi yuh whole a money. Yo, bwoy, mi a tell yuh. Yuh did I so? I do know yuh, man. Yuh see mi come check yuh now. Weh wi go do yah? Wi cyaan do nothing yah so. Go do it behind di coconut tree deh so. Go really go under di coconut tree deh. Yuh waan go to di coconut tree? No. No, I Yuh nuh waan gi I nothing, man. I just a gi yuh every time, yuh nuh waan gi I nothing. Unfair game dat, yuh know. Nah play nothing unfair. Mi just a tell yuh di truth. Anyway, weh yuh want now still? 'Cause mi and yuh deh, yuh know, but yuh nah deal mi good, man. Weh yuh want now? Yuh want soup? It's number one beer right now, mi can gi yuh, yuh know. Alright. And some soup. No, see there forward, mi have one cup here. No, mi nah, no napkin. Run out a napkin and fork and spoon. But hear wah? Mi a circle yuh later, yuh know. Nuh disappoint mi, yuh know. Mi nah disappoint yuh. Alright, so just do weh yuh a do. 'Cause mi a circle yuh. Mi have a piece a money fi get, yuh know, mi a circle yuh. Put down fi yuh money, yuh hear mi? Alright. Alright. Later. Alright, so what's going on? I invite yuh. What's show? Wah gwaan, babe? Why tek so long? Yuh know seh mi dog get a beer fi yuh though, 'cause mi nuh really like soup. Alright, thanks. So wah gwaan fi yuh money though? 'Cause yuh up deh whole long, yuh know, 'cause yuh haffi collect one. Because, man, mi da reason mi seh later before mi get di money. Later? Yeah. And yuh up deh a chat so long? So weh yuh a go do now? So I go and build off pon di block, yuh know, yuh see mi? Alright, yes, ma'am. I go to still. So yuh alright? So yuh alright though? Yeah, man, mi alright, man. Yuh know seh a yesterday though, I feel like seh mi da hold one client, but mi a tell yuh, mi call him and something. Client just hang up, but a so it go, a better days. Mi nuh feel comfortable 'cause mi haffi hide, hide, hide every minute, every minute I serve. Yuh soon stop hide. Mi haffi look everywhere. A just time. So yuh nuh plan fi get back no more? How old yuh? How old yuh, babes? Yeah, weh yuh put inna di beer? Weh yuh mean weh mi put inna di beer? A buy mi buy di beer. Mi nuh put nothing inna di beer. Wah do yuh? So a true yuh a get one big money later, yuh a try kill mi off and run weh wid it? Weh yuh mean? Yuh know seh yuh haffi go pack up all yuh things dem and lef though. Weh yuh mean by mi? Weh yuh a try do? Weh yuh a try do? Yo, yo, go tek up all yuh things dem and lef. Now. A kill yuh a try kill mi off, girl. Mi nah kill yuh off. Yo, go tek up all yuh things dem and move from. Just Yuh alright? Yuh just gone now? Yuh come back, wah do yuh? Yuh look sad. How yuh put inna di beer? Mi nuh know beer. A just beer. Yuh nuh know seh after yuh gi mi beer, mi go down a yard. Yuh know seh mi try to gi mi man and him drink it. Yuh nuh tell mi seh yuh nuh have no man. How yuh mean seh yuh can go beer go gi man? mi and did really have no man, but him left mi. Yuh seh yuh nuh have no man. But yuh know seh mi did tell yuh dat, but a lie mi did a tell yuh, but now mi a tell yuh di truth now. Now him left yuh now. Him left mi. And him seh mi a, yuh nuh know seh him seh mi a poison water and dem ting deh, and mi run out a him house and something, pack mi tings dem and come out. So now yuh nuh tek di beer and drink it. Oh, di beer weh mi gi yuh, yuh carry go down yard and yuh man tek it and drink it, and a fi yuh beer mi gi yuh. And a my own. Because true yuh nuh like soup. But yuh see, because yuh lie. Yuh tell mi seh yuh nuh have no man, and mi a gi yuh money, so mi gi yuh money, yeah. Anyway, mi done half a, we gone already, gone already. But if mi and yuh fi go no further, mi will left yuh so. No matter weh deh inna yuh pot, mi go left yuh. But come, come here, go down a yard, go work. Mi haffi get some, mi haffi sample di ting, and if yuh seh good, den mi can know if yuh can stay a mi yard. Alright. Come on right now, mi nah waste no time. Come on. A long time fi a come yah so, yuh know. Yuh fi have yuh own a key fi yah so, yuh know. Long time fi a come yah so, fi have yuh own a key. Nobody come fi see mi today. Tell dem a be gone. It's nice though. Oh, yeah, I like that, yeah, if yuh deh, that nice, so. Yuh know, nice, so. Alright, so, mi seh mi have a custom, how mi do tings. Yuh see, when we have sex with nobody, first ting, yuh haffi wash dem down when a bathroom and bathe. Yuh start from bathroom to di bed. Alright? Alright. So come on. Come on. Okay, come in. Alright. That was a good workout. Nuh feel seh mi a bother go deh. No, no, mi a go call somebody fi lock up di car fi mi today. No, so yuh nuh got mi today. Mi nah bother go back fresh idea. Mi a call some one a mi bredrin, mi a go run off it until I'm gonna call my cousin. Mi call somebody. Wah gwaan? Yeah, mek somebody lock up down a di car fi mi. Just tell dem fi sell dem ting dem can sell di first idea, man. Dem can keep di money, man. Everything good. Tomorrow mi, yeah, just wash out everything and wash di pot and everything. And di money dem, mek dem go and tek it. Alright, mi deh pon a piece a work, yeah. Ready again? Mm-hmm. Mi go cold here today, like, mek up all di time dem. Bun it down, wah gwaan? Wah happen? Come gi a link, man. Yuh know seh, weh yuh seh fi do? Work, yuh know. Eh? Because a ginnal di girl a try ginnal mi. So it look like when mi gi her di beer and salt now, her man go drink it. So her man fall out. So she gon link mi. Yuh know seh anything mi do, we always work, yuh know. Yeah, mi nuh know. But it work out, man. So yuh good though. Yeah, man. Lucky ting seh mi nuh charge yuh too. Oh, man, it work, man. 'Cause mi have family, yuh know, man. Yeah, so yuh go, man. Yeah, man. So now she deh a yard yah now. A breed her go breed her before she do, 'cause him want a nyam she a try nyam from when. I nuh know what fi do. If she never carry di beer and salt go gi her boyfriend, her boyfriend belly hot him. No, yuh see she belly, if boyfriend left her. She nuh know if fi stay, so she come a my yard now. So now she cyaan trick mi again, yuh know. She cyaan trick mi again. Now she deh a yard and now mi watching her now. I go breed her before mi baby mother come back. And time baby mother come back, mi send her go somewhere else. Do yuh ting, man. Who up a yard deh? No, no empty room up deh. Anytime she pregnant and ting a go gwaan, mi want she come build up deh and have baby up deh. So mi have di two baby mother dem different place until mi can get dem fi live together. Yuh good though? Yeah, man, mi just deh yah gwaan do likkle work. Alright, look like yuh a put on weight since yuh start do this time. Yuh gwaan do it. A so I go. Alright, really? Mi come on. Here and salt. Glory be to the Most High, give thanks to life, bun it down to the ground. Beer and Salt is the ending of Beer and Salt, yuh know, yuh go watch it. It's a play, yuh know, so it's different from a movie. So a play is have a different concept, yuh know what I mean? Hope yuh enjoy it, leave a comment, bun it down to the ground. Yuh know what I mean? Tek weh yuh tek, yuh go do weh yuh do, yuh know what I mean? So that is it. So yuh know, we line up out a Jamwood Studio as we talk, yuh know what I mean? This is, so, nuff a tings a gwaan, but we nah too talk bout it. We waan go live one a di day dem and mek yuh see wah a gwaan, live and direct. So we a put in some work and we a get di place paint up And some likkle ting needed still, but wi a go and do work and do. Inna di meantime, bun it down to di ground.